Ua cas laus tag npaum li lawm? Tsuas koj saib xyuas koj tus kheej kom zoo ces koj yeej zoo siab lawm na. Hej, koj mus tod mus nqa kuv lub cev los tso. Koj twb tau lub cev tshiab no lawm es, koj tseem nco txog koj lub cev qub tau ua dab tsi? Ntuj tau tsuas ya tas dhau los xwb na. Ua ntej thaum kuv yuav ncaim kuv lub cev. Ua li, kuv mam li raws koj siab nyiam. Tab tom ntawd yuav ua dab tsi rau yawg hlob lub cev? Tej zaum yog tej zaum qia lawm, wb yuav tau ua dab tsi pab? Tsis tas ua li, koj tsis pom tias nws khawv koob leej npaum li ntawd los ua tau lub kaus mom ya saum ib nta xwb tiag, koj tsis pom los? Ib ob peb plaub tsib rau xya. Txhob tso, txhob tso, los tom no. Tso tso. Ua, wb yuav nyob twj ywm no saib tsis tau lawm, wb yuav tsum tau ua qee yam kom nws ua tsis tau phem rau yawg hlob lub cev tam sim no kiag. Koj hais yog lawm, vim wb yeej ib txwm yuav los ua nws ob tug qhev, txawm hais tias nws tuag thiab ua neej nyob los wb yuav tsum saib xyuas nws kom raws nkaus li kev cai ua qhev. Tam sim no kuv ua tsis tau li lawm. Tos tso, tos tso, yuav tsum xyuam xim ho. Nws yog ib tug neeg txawj khawv koob, yuav tsum nyam quav tiav thiaj li yeej ho. Ua li ntawd, cia wb lug nyob sab tod es wb mam li dhia los muab nws khawm kiag xwb. Koj yog ua kiag li koj hais ntawd tso tso mog. Xav hais tias Xiv yawg hlob lub cev ua tej yam kev phem kev qhia raws li koj siab xav no, koj rov tau tus ntub puas yog? Koj tus tsov tom no xwb los muab rau seb. Ib, ob, peb. Los thaum no wb sib xyuas kom quav ntsoj tawm kiag seb. Kuv tab tom nrhiav tau lub tswv yim pab nej tus yawg loj. Kuv tab tom yuav ntsia plaub tug ntsia rau, nej tsis muab rhuav no thiab ces tag li lauj. Ntuj, yog li ntawd peb ua li cas os? Kuv los kuv tsis paub thiab, yog tias ntsia tsis tau plaub tug ntsia no ces tsis paub xyov nws ua li cas.